Butuh PC, tapi ruangan kurang luas. Pengen bisa gaming, tapi space-nya terbatas. Komponen PC ITX kan mahal, min. Guys, kita coba rakit mini PC yuk. Pakai komponen standar dan murah juga bisa kok. Komponennya pakai AMD kelas menengah. GPU pakai yang katanya super. Performa masih kencang di 2025. Siap kerja dan gaming seharian. Halo semuanya, kembali lagi di Rumah Niat. Balik lagi di konten rakit PC episode ke-14 kita. Pada konten kali ini, kita mau rakit mini PC sob. Cocok banget buat sobat yang lagi pengen rakit PC mini. Beneran mini gak sih? Hehehe. Just langsung aja kita perkenalan pada komponennya. Let's go! Yang pertama adalah casingnya dulu deh. Tumben ya kita bahas casing di depan. Ya karena kita mau rakit PC dengan casing yang mini. Di sini kita gunakan casing dari Acer. Dengan seri U320 ya sob. Video unboxingnya kemarin udah ada. Cek aja link di kanan atas. Casing ini memiliki dimensi yang cukup kecil sob. Dengan material yang cukup baik. Dan airflow yang lumayan oke. Salah satu keunggulan dari casing ini yaitu kita masih bisa menggunakan part standar. Alias Mobo masih bisa pakai ukuran MATX dan PSU bisa menggunakan standar ATX. Gokil kan? Walau bentuknya mini, tapi nggak bikin kita bangkrut karena harus pakai part mini ITX. Hehehe. Casingnya ada di harga 450 ribuan. Part kedua adalah Mobo. Di sini kita gunakan Mobo dari Asus ya sob. Mobo MATX dengan seri B550M TUF Gaming. Memiliki 4 slot RAM. Apa masuk ke casing ini? Tonton terus videonya sampai habis ya. Mobo ini memiliki fitur yang cukup komplit. Support Ryzen seri 3000 dan 5000 pastinya. Bentuknya juga lumayan gahar dengan aksen militernya. Sudah ada heatsink untuk SSD dan VRM-nya. Bikin adem. Port yang tersedia juga cukup lengkap. Cocok banget lah pokoknya. Untuk harga dari motherboard ini ada di angka 1,4 jutaan. Untuk sektor pengendalian utama alias prosesor, kita gunakan Ryzen 5 seri 3000. Pasti sobat ada yang nanya, emang seri 3000 masih bagus ya? Tentunya masih sob. Yang kita pakai di sini adalah Ryzen 3600 dengan arsitektur Zen 2. Memiliki 6 core dan 12 thread dengan base clock di angka 3,6 GHz dan boost clock di angka 4,2 GHz. Salah satu keunggulan dari prosesor ini adalah dia sudah support PCIe Gen 4. Tentunya harus kita tandemkan dengan Mobo yang Gen 4 juga ya. Seperti Mobo yang tadi kita perkenalkan duluan, yaitu B550M. Saya rasa prosesor ini masih sangat sanggup untuk melibas pekerjaan dan game berat di tahun 2025 ini. Untuk harganya berkisar di angka 800 hingga 1 jutaan. Pada sektor pendinginan prosesor, kita gunakan HSF dari Deepcool lagi sob. Kali ini kita pakai Deepcool AG200. HSF model tower yang masih bisa masuk ke casing ini. Hehehe. Dengan 2 heat pipe dan fan berukuran 9 mm, HSF ini masih mampu meredam panas yang dihasilkan oleh prosesor Ryzen 3600. Sebelumnya, saya mau coba pakai yang AG400. Tapi mentok sob, ketinggian heatsinknya. Jadi saya putuskan untuk pakai yang ini aja. Powernya pakai 4 pin PWM ya. Harga dari HSF ini ada di angka 170 ribuan. Selanjutnya adalah RAM. Kita pakai ukuran 16 GB ya sob. Dengan konfigurasi dual channel 2x8 GB dari Team Group. Memiliki speed di angka 3200 MHz. Cocok banget dah pokoknya disandingin sama prosesor dan Mobo yang tadi.
Memiliki heatsink warna abu, yang pastinya senada dengan warna dari part lain. RAM 16GB udah nggak bisa didebat sih. Kalau rakitan sekarang, udah jadi standar baru untuk menjalankan aplikasi dan game dengan nyaman. Harga dari RAM ini berkisar di angka 450 ribuan. Storage, kita gunakan SSD NVMe Gen 3 dari Intel. Ini copotan dari laptop ya sob. Mempunyai kapasitas 512GB. Cukup lah buat pakaian casual hari-hari. Buat nyimpan game juga masih bisa. NVMe Gen 3 gak lemot kok. Masih enjoy banget dipakai buat instalasi sistem. Satset was wus. Dari segi kecepatan masih di atas 1000 Mbps. Tentunya 2 kali lipat kecepatan SSD SATA. Dan dari segi panas yang dihasilkan tentunya lebih minim daripada NVMe Gen 4 yang super ngebut. Harga dari SSD-nya berkisar di angka 300 ribuan dalam kondisi second. Beralih ke sektor pemrosesan grafis. Kita gunakan dari kubu hijau. GPU bestseller sih kayaknya ini di Indonesia, yaitu GTX 1660 Super dari brand MSI dengan seri Ventus XS OC. Memiliki VRAM di angka 6GB dengan TDP yang cukup rendah, hanya di angka 120 watt aja. GPU ini masih sangat nyaman untuk dipakai produktivitas dan gaming di 1080p. Stok GPU ini masih melimpah banget di marketplace karena memang sangat worth untuk price to performance-nya. Atau ada alasan lain nggak? Coba sobat yang tahu tulis di kolom komentar. Untuk penjelasan lebih lengkapnya, sobat bisa cek video kita yang lain. Ada kok yang khusus ngebahas performa dari GPU ini. Harga dari GPU ini ada di kisaran 1,5 hingga 1,8 juta dalam kondisi second. Pinter-pinter cari seller ya sob kalau beli GPU second. Hehehe. Untuk sektor catu daya alias power supply, kita gunakan dari merek Acer Gadget, yaitu seri AC550 full modular. Benar-benar PSU full modular termurah sih ini kalau menurut saya. Mempunyai sertifikasi 80 plus bronze dengan garansi 3 tahun. Dengan kapasitas 550 watt sudah aman banget sih. Karena full load rakitan ini kemungkinan hanya di angka 300 watt kurang. PSU full modular sangat cocok untuk rakitan mini PC sob. Karena kita hanya akan memasang kabel yang akan kita gunakan. Jadi gak numpuk dalam casing untuk kabel-kabel yang gak kepakainya. Harga dari PSU ini berkisar di angka 500 ribuan. Terakhir aksesorisnya sob. Di sini kita gunakan fan dari Oxypus lagi. Tapi kali ini yang warna putih ya, menyesuaikan dengan casing yang kita pakai. Sudah saya jelasin sebelumnya sih, ini fan casing yang paling worth di kelas harganya. Dengan build quality yang mantap dan bentuk yang elegan. Untuk powernya menggunakan 3 pin PWM ya. Harganya 30 ribuan aja sob per buahnya. Murah banget. Komplit nih semua partnya. Waktunya kita rakit. Let's go!
Nah, begini tampilan mini PC yang barusan kita rakit. Sangat minimalis tapi padat. Tidak bisa dipungkiri, kabel-kabelnya agak sulit untuk disembunyikan. Untuk performanya, apakah minimalis juga? Gas, langsung kita tes aja sob. Gimana performanya? Masih oke kan? Atau B aja? Atau kurang? Coba tulis pendapat sobat di bawah ya. Itulah sedikit gambaran rakitan mini PC serba bisa ini. Secara looks, simple banget dan performa masih jos banget. Estimasi lengkapnya saya tampilkan ya di layar. Untuk sobat yang mau rakit, boleh hubungi kita di DM Instagram. Semoga video ini bisa menambah inspirasi untuk sobat berkreasi. Like kalau sobat suka, tinggalkan jejak di kolom komentar. Setiap komen bakal kita jawabin satu persatu. Jangan lupa share ke teman-teman kalian. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Dadah!